orang deacon yang dipilih, dan saya akan highlight 2 orang yang bernama Stefanus dan juga Filipus. So sekarang di teks kita sudah baca daripada Kisah Para Rasul bab 6 1 hingga 7, ada 7 deacon, dan saya akan highlightkan 2, Stefanus dengan Filipus. Sorry sih, saya terpaksa lompat-lompat sebab orang tengok muka saya tengok muka dia, tak ada respon. Okey, bab 6 ayat 5. Apa yang mereka katakan? Saya rasa ini memang bukan untuk ni lah, saya rasa terlalu tinggi. Saya sepatutnya ringkaskan. Bab 6 ayat 5. Apa yang mereka katakan menyenangkan seluruh pertemuan, dan mereka memilih Stefanus, seorang lelaki yang penuh beriman dan Roh Kudus. Dan mari kita lihat pada slide yang seterusnya 6-8, pelayanan Stefanus. Apa yang kita diberitahu dengan Stefanus? Pertama, kita diberitahu bahwa dia seorang yang penuh iman dan Roh Kudus. Amin. Dia penuh iman, dia mengenal Tuhan, dan dia bisa mencari Tuhan dengan penuh imannya. Dia memiliki iman, dia mempercayai Tuhan, dia memiliki kemampuan untuk mempercayai Tuhan. Memang sungguh luar biasa. Katanya dia mempunyai Roh Kudus. Kalau kita mempunyai Roh Kudus, macam-macam yang kita boleh lakukan. Jelas bahwa Stefanus tidak sedang bermain-main. Karis ini bukan untuk mereka yang bermain-main. Saya rasa kalau kita bermain-main, tak ada muzik macam ni hebat. Amin. Dengan Tuhan dia, Stefanus memiliki Tuhan bersama dia, dan dia di hadirat Roh. Stefanus penuh dengan, ingat, kuasa Roh Kudus, kuasa kasih karunia Roh Kudus. Kita teruskan sis. Perkataan pamungkas. Ini masa saya tengah mencari bahan. Ini yang terakhir. Ini bahasa Indonesia. Pamungkas maksudnya pada terakhir, paling kemuncak. Itu maksudnya. Dalam sharing yang saya baca, dalam cerita Stefanus ini, tahu tak apa berlaku pada Stefanus? Tahu tak apa berlaku pada Stefanus? Adakah dia mati waktu dia tua? Atau dia sudah kahwin, dapat anak, dapat cucu? Stefanus ini mati direjam. Mati direjam dengan batu. Saya rasa ini satu kematian yang sangat pelik. Sangat pelik sebab nyawa ada lagi, tapi sakit dia amat sangat, sehingga ada orang yang akan membaling batu yang besar kepada kepala kita. Habislah masalah. Tapi sebelum itu mereka akan membaling. Dalam cerita Stefanus ni, siapakah orang dalang utama dalam cerita kematian Stefanus ini? Tidak lain dan tidak bukan Rasul Paulus sendiri. Rasul Paulus sebelum dia bertobat, dialah yang melakukan segala-gala kehebatan ini kepada umat Kristen. Nampak tak kehebatan Roh Kudus? Orang yang sekejam Rasul Paulus yang telah membunuh Stefanus dipilih. Dan hari ini kita mempunyai gereja boleh dikatakan disebabkan oleh Rasul Paulus. Hebat. Jadi jangan merendahkan diri, rendahkan hati saja. Ini saya dapat daripada sistem Mac hari ini. Jangan rendahkan diri, rendahkan hati. Okey sis. Ini gambar apa? Roh Kudus. Ini melambangkan Roh Kudus. Sebab gambar ini yang kita baca dalam Alkitab yang muncul waktu Yesus dibaptiskan. Tapi burung ini bukan Roh Kudus. Roh Kudus dia tak ada bentuk, dia roh. Tapi dia menggunakan simbol atau binatang itu. So Stefanus adalah satu contoh yang menunjukkan pada kita dia memiliki hikmat dan pengurapan roh untuk berbicara. Stefanus ialah seorang yang sangat berani berbicara, bukan macam saya. Saya sudah berpeluh di belakang. Okey, Stefanus tidak. Dia berani. Sebab apa? Dalam hatinya tak ada rasa dengki, tak ada rasa yang pelik-pelik lah. Semua yang baik. Sebab itu dia berani untuk berbicara. Mari kita tengok slide yang seterusnya. Inilah dia berbicara. Dia tak ada mic macam ni masa dulu. Stefanus tidak hanya memiliki pengetahuan rohani, dia tahu bagaimana nak memberikan pengetahuan itu sesuai dengan kehendak Tuhan. Apa yang ada pada Stefanus? Paling penting, ingat perkataan ini, kebijaksanaan. Bukan kebijaksanaan duniawi, tetapi kebijaksanaan daripada Roh Kudus. Kebijaksanaan duniawi pun ada had dia,
tapi kebijaksanaan Roh Kudus selama-lamanya. Saya belum dapat. Satu hari nanti. Amin. Amin. Dia tidak hanya mau bangun dan berbicara, dia berbicara dengan urapan roh. Jadi Stefanus ini, saya ulang balik, penuh dengan iman. Dia penuh dengan Roh Kudus. Dia menunjukkan kasih karunia-Nya dengan berbicara, dan dia menunjukkan kekuatan roh. Kita datang di sini dalam kali untuk menguatkan iman kita dalam Roh Kudus. Oke sis, saya ulang balik, untuk berbicara macam ini Stefanus mesti memiliki kebijaksanaan. Stefanus berbicara dalam pengurapan Roh Kudus. Dia mesti melayani meja. Dia mesti membuat pekerjaan-pekerjaan yang Daikon buat, yaitu melayani meja, melayani orang-orang yang memerlukan bantuan. Tetapi dia sentiasa menyatakan bahawa Yesus adalah Mesias. Dia melayani dengan kuasa Roh Kudus dan mengkhotbahkan atau memberi khotbah yang luar biasa. Dia berlayan atau melayan ministrinya dengan Roh Kudus. Jadi dia seorang contoh yang kita boleh pilih bila kita melayan dalam kita punya ministri masing-masing. Apa berlaku pada Stefanus? Dalam pasal ke-7, bila dia bercakap di hadapan orang-orang hebat, guru-guru orang Yahudi, di sanalah mereka dah tak boleh tahan. Sebab apa yang diperkatakan oleh Stefanus tiada sensor. Dia cakap terus terang. Dan Stefanus direjam sampai mati kerana kesaksiannya bukan kepada dirinya tetapi kepada Yesus Kristus. Dan pemimpin agama Yahudi menganiaya segala-gala pengikut Yesus disebabkan oleh kebijaksanaan Stefanus ini. Mereka sudah takut. Mereka sudah takut sebab mereka tidak memiliki Roh Kudus. Roh Kudus ada pada pengikut-pengikut Yesus seperti Stefanus. Tetapi Stefanus, sebelum itu, siapa nak baca slide ni? Tetapi apa berlaku pada Stefanus? Orang baca? Ada orang nak bantu saya? Tetapi Stefanus yang penuh dengan Roh Kudus menatap ke langit, lalu melihat kemuliaan Allah dan Yesus berdiri di sebelah kanan Allah. Ini waktu dia nak mati. Bila dia rejam, waktu dia nak mati. Dan dia perkatakan ayat ini yang seperti mana Yesus kata, maafkan mereka. Saya pun rasa ini satu perkataan yang susah saya lepaskan. Lagi-lagi kepada keluarga saya, anak-anak saya. Jangan cakap kepada pelajar-pelajar saya, memang susah. Dia pada saat itu, walaupun pada saat sakit, dia masih meminta Allah Bapa di surga untuk memaafkan dosa-dosa mereka. Amin. Kita seterusnya. Sudah berapa minit dah? Mana recording berapa minit dah? 8 minit dah. Yang anak-anak semua, okey, boleh? Boleh faham? Dia tengok muka saya, sudahlah bang. Saya nampak lah. Saya nak tengok TV lah. Okey, saya teruskan. So, lepas Stefanus ini memulai satu era penganiayaan. Okay. Selepas Stefanus ini, bila Stefanus sudah mati, dan mereka ini tidak mempunyai kuasa untuk membunuh. Waktu itu kuasa membunuh hanya pada kerajaan Romawi saja. Sebab itu waktu mereka heret Yesus, mereka mesti mendapat mandat daripada siapa? Siapa yang kasih mandat untuk salibkan Yesus? Pilatus. Sebab itu kita sebut nama Pilatus dalam waktu bila? Setiap kali selepas Injil, waktu apa kita sebut nama Pilatus? Ini pun katekisme dia. Masa syahadat sebab waktu itu, pada waktu itu Yesus disalibkan. Tetapi ini, kematian Stefanus ini tak ada daripada Raja Romawi. Mereka sudah merusuh. Mereka buat suka hati. Dan siapa dalang tu? Dalam mana-mana rusuhan mesti ada satu dalang kan. Dalam ini punya rusuhan, siapa dalangnya? Rasul Paulus. Sebelum menjadi Paulus, dia apa namanya? Sebelum dia dapat bertobat, sebelum dia jadi Paulus, dia nama dia. Saya pergi kerja rumah, balik rumah tengok, okey? Salah? Okey, tak apa. Kita teruskan. So, selepas berlaku kematian pada Stefanus, okey sis, gereja mula menyebar. Mereka sudah takut di Yerusalem, betul? Dan mereka mula bergerak. Bukan macam ni. Ni 3 orang tua balik kampung.
Okay? So mereka